Dalim Teronpi LDA Umpanai PWD Road Division asai cheklemkle achiklo bainong bom. Nijangkar bianglong amri konsensi kaparlo ulukunci along kedo Umpanai PWD Road Division asai hem along inut sangpi Dalim Teronpi abarim Hamren Municipal Board Chairman Dilip Hanse ahem asor achiklo sai cheklemkle bainong bom. Ampar tame Karbi Anglong Autonomous Council along anghoi kangni atum pen chini pupen achiklo sai hem chedam desi sorkar pen kipia bainong bomlo. Sai hem chedam de pin achiklo bainong bom atum aphan Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sharma ke hokpon pe sorkar ahutur pusi kedam tang arni tame hokpon lo. Tangte Karbi Anglong Autonomous Council sai cheklemkle pen tangka chiklo bainong bom atum aphan ke koson lo ke hokpon po puta amri cherok tok arat atum ningje. Isi ning oi me lapen lake Umpanai PWD Road Division lake joining asai hem pinchongdet. Atheke ladak joining pen malom so ansai cheklem pen angbong transfer det titi. Non la puson loksi Umpanai PWD Road Division asai hem ke Karbi Anglong Autonomous Council pen pinchongdet. Amparta me komatne abang phu retirement dapo pulote daksi posting po chiklo John ni pen retired dat titi penang andolo lason thak si engineer duel dekarach tame asai hem chewangwe apor ongmu lahai officer atum amithang duty cheklemkle kapangkre atum aphan sorkar pen kupi kangsai pg non tame Dalim Teronpi LDA ke join ding o elangsi transfer aphan ka cheklem pon penang an arji dinglo Dalim Teronpi asai hem chewanwe apor arji ding pik pupen achiklo apran therangke Dalim Teronpi aphan birta enlo alangli transfer order chewan pinpo pusi pherangke aphan thanlo tangte non laso Umpanai PWD Road Division asai hem ke joint pen transfer adim abainong binong loma amri ahawar arat atu mek prang dun kenang sot